Keerella ussini Araru Sidaamu Televizhiine pirogiraame harunsaanonke barraho noonke odoo haa'ne shinqoommo odoote ledo ani Teshaale Tunnushiho. Rakkinonna sufo noose lopho abbate halamaano bissa ledo waaxamme loosa jawa qeecha afidhinota Sidaamu Dagoomu Qoqqowu Mootimma Fayinaansete Biiro egensiissu. UNFPA yaamantannonna wolootta mootimmaame ikkitinokki uurrinshuwa ledo halamme loonsoonni looso keennoonni odoo aanino garinni shiqqanno. Kalqete jawanna egennantino uurrinsha mereero UNFP yaamantannoti mootimmaame ikkitinokki uurrinsha Sidaami qoqqowi giddo meentu qaaqquullunna wedellu biiro, fayyimmate biiro ragaanni loosantanno loossa irkisatenni umise irko assitanni keeshshitino. Tini halamaano uurrinshuwa assitino irkonni xaa yannara handaaraho jawu gumi maareekkamanni noota Sidaamu Dagoomu Qoqqowu Mootimma Fayinaansete Biiro Sooreessi Dokter Araarso Gerremuhu buuxisino. Sidaamu qoqqowi deerrinni tini UNFP yinanniti baxxinohunni dagate horo aanaati loossaahu. Wedellu, meentu, qaaqquullu konne busha assooteeti yineemmoha hoolate woy gargarate buqqeete soorro abbite wedellu rosunni egennaamma ikkitanno gede babbaxxino qajeelsha uyitanno tequwaameeti. UNFP yaamamase yawu UNte. UNte yineemmo woyte kalqete jawa tequwaameeti yine adha dandiinanni. Ise woroonni UNICEF, UNFP yineenna babbaxxino su'ma afidhinoti umonsa dandiitino uurrinshubba no. Danchumma lamenti ninkewa loossanno. Sa'u lamu sase saaminti albaanni UNICEFete ledo loosamanno loosono togoonni keenne konni ka'ano qoqqowinke deerrinni alba loossanno woraddano kiirono ledde togoo kaa'lo assitanno uurrinshaati. Konni la''atto wote daanni noo loosinna kaa'lo jawate. Uurrinshubbate baxxinohunni tini UNFP yineemmoti meentu, wedellunna dagoomu haja biiro widoonninna fayyimmate widoonni loossanno looso ikkasi kaiminni uurrinshate deerrinnino lowo kaa'lo assitanno, qajeelsha uyitanno daafo tini capacity building yineemmo haja ledo amadaminohunni gumuno danchaho yitawota keennanniiti ha'nanni hee'noommohu. Albaanni loosamino looso keenatenni aantete loonsanni loosira jiro gaansisate tenne bare qixxeessinoonnitanna uurrinshate qineensaano leeltinowa faffonkenna rakkonke xawisanke jawa injooti yiino biirote sooreessi. Sidaamu qoqqowo ikkihu gedenoonni tini uurrinshubba dagge ninke ledo halante woyi halamooshshu loosa hanaffunku miiliyeennate kiirranni birra afi'ra dandiinoommo. Xa tewo mixo henge dangeemmo wote tini UNFP ledo loossannoti mitte Kooriyu lophote mittimma woyi kaa'lamooshshi yinanniti alba loonsanni hee'noonni loosi loosamino deerra keenate. Keente la'u gedenoonni wuxxeete la'eeti tenne jiro uyitaahu. Tenne jiro aateno kaa'litawo tequame abbateno balaxxe noo deerra la''ate wo'naaltino. Silezi la'u wonte birubba loossino loosono leellishate wo'naalloommo. Yaw ninke qeechi daggaa jiro koordineete assate, massagatenna togoo pirogiraame qixxeessate. Baxxinohunni xa tewo Kooriyu tenne Koyka yinanni loosu massagaancho kowiicho Sidaami giddo daye leella lowo injooti. Qoqqowoho meentu, qaaqquullu, wedellunna fayyimmate biirora halamaano bissanni loosantino loossa ripoorte shiqqeenna keenni yannara Korea International Cooperation Agency yaamantanno uurrinsha riqiwamaanchonna UNFPA uurrinsha riqiwamaancho hedonsa xawisanni fayyimmatenna amadisiisantino dagoomu hajubba aana uurrinshanke irkonni loonsoonniri jawaachinshanniho yite mootimmate anga guutte iillitinokkiwa ninke labbeemme halamaano uurrinshuwankenni iillishate loonseemmono yitino. I would like to close maybe with two or three points. The first one is that all the activities, all the presentations that you made actually are well summarized for us UNFPA in what we call transformative results. And the first one being ending unmet need for family planning. Sase hajubba aana hedo'ya xawisa hasi'reemmo. Umikkiti, handaaru handaarunkunni shiqinshoonni gumulshu rippoortenna keeno danchate. Tiro noo garinni horoonsi'noonni hayyo egensiissannote. Maatete dambooshshi widoonni amuwu reyo ajishate loonsoonni loossa hattono koo-tee mereersitinno loossa lainnohunni hattono bushu rosichi widoonni loonsoonnirichi jawaachishannoho. Feestullu aana hattono wolootturi aana mootimmaaweello uurrinshanke assitinno woxu kaa'lonni loonsoonnire naadeemmo. Well summarized in the three transformative results for UNFPA. I would like to just say one thing, that I know your passions about scaling this up, and there are so many challenges in terms of lack of resources, right? Kuri wonankunni rippoortetenni xawinsoonnire dancha wo'naalshuwa qineessine halashshine loonsoonniri jiro garunni horonsi'ra dandiineemmo gede injo faashshinonkete. Mootimma calla togoore loosse dagate mitiimma tirate didandiitanno. Konnirano mittimma hasiissanno. Supported by your government, supported by even going through the UNFPA together, and then based on this evidence. Sayinsenna tekinolojetenni dhaabbatino dagooma kalaqate dagoomu ledo qinaawino loosi loosama hasiissannota Sidaamu Dagoomu Qoqqowu Mootimma Sayinsenna Tekinolojete Ejense egensiissu. Ejense Federaalete Sayinsenna Tekinolojete Investimente ledo halamatenni qoqqowu deerrinni umikki yannara harinsanni sayinsenna tekinolojete kalaqu loosi heewo bocaasa honsunni harissannotano kulloonni. Biruktaawit qixxeessitinore shiqishannohu Daliili Qaasimiho. Umikki yannara Hawaasi quchumira harinsanni sayinsenna tekinolojete kalaqi loosi heewisamaano jawaachisha hasi'ra qoteho handaaraho loosu aana kakkaooshshe kalaqateno hende qixxeessinoonniha ikkasi ejensete dayirekterichi kalaa Tafarri Baraasiyo egensiisino. Tenne maikele kawiichinni woyyaawino tekinolojete guma abbanno manni heewisame woyyaawinore abbanno manni aantete baxxitino kalaqu egenno noonsa manni kawiichi woyyaawino looso loossu gedensaanni heewisante qeelturi woyyaawino guma woy woyyaabbino tekinoloojeeti yine aliidi dayihu tenne komite keente woyyaawino hedo doortanno manni kawiichi sae Buraayyu baxxitino tasxoo yaallachaw woxxaatoch mimmarubbet hattee maikele hadhe eate kaayyo afidhanno daafo wole ragaanni tini mitte iddilenkeeti. Wole ragaanni qoqqowinke gede sayinsenna tekinolojete aana noo kakkaooshshe baxxewo gari illacha tunganni gede assate tini egizibishine lowo kaayyo haadhe dagganke yitaati amma'no noonke. Handaarunni woyyaabbinno horo afi'ratenna sayinsenna tekinolojetenni dhaabbatinno dagooma kalaqate jawaata qinaambenni loosa hasiissannota xawisinohu dayirekterichu, quchumunna woraddate gashshoottanni rosaanonna rosiisaano adhite shiqqanno kalaqu looso dagoomu towaatannonna heewisamaano jawaachishanno gedeno sokkasi sayisino. Kawiinni saeenna tenne mereershinni baxxewo kaayyo afi'neemmoti maati? Konne heewinsayinke manni rosu minnanni daggaari tonne rosu minna konne heewora shiqqaati, tenne heewora shiqqaati heewisante woyyaawewo kalaqo, woyyaawewo tekinoloje shiqishidhaa ikkiro tonnente rosu minnara sayinsete kalaqu looso irkisansa sayinsi kiit yinayiricho tonnu timirte rosi minira afanshu gede assineeti uyinayinsahu. Baxxewo gari heewisante qeeltaworira afanshu noowa hee'reennanni yaate. Tinino baxxewo gari mitte kaayyonkeeti yitaataati amandoommohu. Kawiinnino saeenna aantetenni kalaqu loosinni woyyaawewo looso loonse woyyaawewo guma abbine gobbankera mirte woy laalcho laalchimma lossatenna jiro kalaqateeti tekinolojetenni woyyaawewo jiro abbateeti tini waanna loonseemmo loosubba giddo tini qara illacha assine loonseemmoti sokkankeeti yine ammanneemmoti tekinoloje halashshate kalaqu looso halashshatenna tekinoloje mannasha assino loosinni woyyaabbewo egenno afi'rino manna kalanqe jiro kalaqate. Baalanka tini hajo annimmate la'anke daafira qoqqowinke giddo afantawo daga quchuminke qooxeessira nooti baalanti daga Arbete barra soodo hanaffe Sambata cufantawo barri geeshsha tenne hajo baxxewo gari illacha loosse rosaano, wedellu, qaaqquullu tantano hiikkuno gatikki jawu shiimu baalunku daye Hawaasi quchumi Taaboori sinu quchumira woroonni Faara qabalera woyim haaru mannaari haaru kaameelu hoowera badheenni afantawote sayinsetenna sayinsete kaafe giddo leelle baalunku daa''atawo gede ayirrinyunni tenne sokka sayisate hasi'neemmo. Wo'ma gibrinnu paakeejje horonsi'ransanni laalchonna laalchima lossi'ra dandiitinnota mitu mitu Daarra Otolchu woradira baatto loosidhe galtinori coyidhu. Woradaho tayxe goyirete laalchi iillino deerra olluubbate doyine woradu massagaano bissanni towaanyo assinoonni. Amanyoote harunsinohu Kaasi Jomboolliho. Woradunnihu qaru gashshaanchi kalaa Selemoon Oomo towanyote yannara coyi'ranni, tayxe goyirete yanna laalchira gobbatenna qoqqowu deerrinni worroonni faasho garinni millimmote battala harinse hananfoonnita kule, baatto loosidhe galtino dagara dooramino wixanna madaabara yannatenni shiqinshoonnitano xawisino. Gobbate deerrino qoqqowu deerrino worroyi ragi Ninkeno konne loosate balanxe dagate ledo magbaabbaate iilla hasiissanno daafo betele ninke akkawaawera tenne Awarru qooxeessira goyire roore loonsanni akkawaawe ikkase ledo millimillote bare Awarru katamiraati assinoommohu. Konni deerrinni hakkiicho magbaabbaatete aana iillini gedeno yawo mannu looso jammarino. Tenne uullate qixxaawo, zarete qixxaawo hattono giwaate madaabbaru qixxaawo gundihu gedeno yawo looso e'noyi. Xa looso e'nohu konni gariiti la'inanni gariiti xa iille noohuna 1,998 hektaareeti qandi addi addi laalcho amandoyihuna konne yawo jeefinse loonsoommo. Woradu Jireenyu Paarte borro mini sooreessi kalaa Woseni Dangamo uyinosi widoonni, tayxe goyirete laalchi yannara alinni eeli geeshsha noo tantano garunni horonsi'noonnihura danchu gumi maareekkaminota kule, irkonna harunsote loosino kaajjadu garinni loosaminota buuxisino. Maatete jireenya hiittoo buuxisiinso yitawotaati kaajjinshe eela qolle dirrinsoommo. Maatete jireenya buuxinso buuxisiinso yineemmo woyte dandaamiro loosidhe galtino arso addere ittawo sagale afidhawo. Hakkoye gedenso ittawote sa'uro dikko fushshitawo. Dikko fushshate sa'awo ikkiro gobbate ikkitawota mirte gobba qolle fushsha dandiinanni hayyo kalanqeeti irkisate looso loonsoommohuna. Woradu Irshunna Kalaqamu Jiro Latishshi Borro Mini Sooreessi Kalaa Mangistu Maatoosihuno, tayxe goyirete laalchi yannara baalanta tekinolooje horonsi'ne loosu giddora e'noonnita kule, qasiisote hayyonna bushshu shillo gargarate loonsoonni loosinni woyyaawino gumi leellanni noota xawisino. Tekinoloojete horonsa albiwi luphitinotaati ikkitinohu, korkaatuno loonsanni hee'noonni looso wo'manka qasiisoteeti loonsanni hee'noonni. Ku'u ko'uyiwi rosaano rosichino konneeti yinannikkihaati ikkinohu, tekinolooje horonsi'rikki gatihu afi'ranni noo mirte lowonta dirritinotaati ikkitanni noohu. Koye manna shii tekinolooje horonsidhe loosidhu arso addere kaffino gumaati adhitanni no. La'neemmohu abzaanyu maasi koye nooru akkamamino. Nooru akkamaminokkihha dianfanni xa. Silezih ise akkawaawe noorichi xaano yannate yanna lexxayi harayi noorichooti noohuna ninkeno tee hajo la'a bissa qoqqowu ledo tanaabbanbayi sampile bushshuyita sampile sonkanna hakkiiji wuxxeete dagganna hatte wuxxeete mannasha assine noorunni akkammayi wirro qolle laalcho itaa gede assinanni hee'noommorichooti noohuna. Woradaho baatto loosidhe galtinori mereerinni mitu mitu yitino hedonnino giwirinnu ogeeyye uytannonsa amaale adhite yannitte hayyonni loosi'ransanni laalchimmansa albinni woyyaabbinota ikkase coyidhino. Lowo yannaati alba sammine fincine shiimare adhineemmo, xaqqamaokkire adhineemmo. Xa kayinni giwirinnu hayyonni ha'nummo kawa shiimare loonsummoro lowore adhineemmo yino garinni dange la'ne indoomme ninke agurranna wole nafa tamaarsiinsanni affiyokki dagamosi masmarunni wixidhe tekinolooje giwirinnu yannata harunsitanni shiima loonsummoro lowore adhinanni togoonni xaqqa'minanni hee'neemmohu. Laalchu aana dagganno soorro albaanni masmarunni wixi'rate lowoonni halcho woy guggute dinonke. Xa kayinni qacce giwirinnu yaanno yaatto adhine ka'ne horonsi'ra hananfummo kawa masmarunni wixi'noommohu wuxxeetamma asseennanke masmarunni wixi'rate baalunku bagaame baattorano irkane darre ka'neentinni uminkenni qolle ka'neentinni masmaru wixi'rate xaarano konni ka'irano halchonkeeti. Qolle ka'neentinni giwaate uyitannonke gede qolle ka'neentinni taalo bayicho qolle ka'neentinni noorunni horonsi'nanni hee'noommo. Konne horonsi'nummo kawa nooru horonsi'ne wixi'noommoha ranke ka'neentinni giwirinnu aannonke kaa'lono adhine ka'ne horonsi'nanni hakkii iso agarra agurre ka'neentinni uminkenni afi'nummo aqimenni sharramme xagga ga'natenni lowo mirtenna mirtaamma ikkinoommoti leeltanni noote. Dagoomu fayyimmate wowe miilla ikkatenni maatete fayyimma buuxisiisi'ra agartannonsata Hawaasi Gaangaawi woradi fayyimmate borro mini egensiisi. Woradaho handaaru loosi keenonna aantanno mixo hattono fayyimmate ekistenshiine pirogiraamma aana millimmote bare harinsoonni. Yooseef Allaaro. Hawaasi Gaangawi woradi fayyimmate borro mini woradu daga fayyimma agarsiisate fayyimmate ekistenshiine pirogiraamma daganniwa iillishate looso kaajjishanni afamanno. Woradaho qeechu la'annonsa bisubba ledono 2019 maarote diri bocu boci handaaru gumulshi keenonna dagooma hanqaffino fayyimmate woowe 2014 maarote diri gumulo hattono 2019 maarote diri mixonna xaaddino qarrubba aana hasaawa assino. Handaarratenni leeltanno dancha wo'naalshuwanna laanfetenni bandoonni qarrubba borrote mine latishshu mixo loosu goli widoonnino shiqqino. Massagote foonqe kaiminni fayyimmate ekistenshiine paakeejubba loosi woffi yaa, amuwu fayyimmate uurrinshara ilate kiiro woffitinnota ikka, sagaletenna xaggate qorqorto loossa gumulo anje, handaarunno qaddo olluubba kalaqate loossa mitiimma, shekkeerete xisso bati'ranna labbeemmeri latishshu mixo golinni shiqqino foonqete bixxilluwaati. Barete beeqqaanowiinni mitu mitu kayissino hedo garinni, sai diro buxichu buxicho yine filleenna dagooma hanqaffino fayyimmate woowe miila ikkiturono owaante garunni afi'ra hoogansa caacceessitinonsatanna tennennino jawa huluullo giddora e'inota olluubbate gashshaanonna fayyimmate ekistenshiine woradu mootimmate xaadooshshira odeessitino. Hajo laise tumo qolinnohu woradunnihu fayyimmate borro mini sooreessi kalaa Aschaalo Amalohu, olluubbate hajo la'annonsa bisubbanna fayyimmate ekistenshiine ogeeyye kayissanno koffeenyuwa garaho yee, mite mite fayyimmate xaawubbara hasi'noonni garinni xagga afi'ra hooga koffeenyaho kaima ikkase xawisino. Ikkollana tenne taashshine albaanni noore haaroonsine, haaro borreessinanni miillano borreessine maatete fayyimma agarooshshi looso kaajjisha guulcho loosonkeeti yino. Wole widoonnino shekkeerete xissora reqeccaabbino woradda giddo Hawaasi Gaangaawi woradi mittoho yiinohu sooreessu, tayxee diro onte kume aliidi mannira shekkeerete xisso buuxo assate hende xaa geeshsha mittu kumi aliidi mannira buuxo assinoonnita xawisino. Tini xisso jawunni gargadha hoongiro iillishshanno gawajjo lowota ikkase huwata hasiissannotanna Fayyimmate ekistenshiine loosaasine tennera bilchaata agarantannonsatano kulino. Woradunnihu qaru gashshaanchi kalaa Tesfaye Doorihu, qansootu fayyimma agarsiisa jawiidi gadachonsa ikkasenni gashshootu jawa lao tuge loosanni nooha ikkirono, togoori sa'e sa'e leeltanno mommoddubba handaaraho xaadase mitiimma tidhate wirro la'a hasiissanno hajubba ikkansa xawisino. Ikkinnohurano tirote doogga aana hajo la'annonsa bisubba birbinyite hasaawanna qarrubbateno tiro afisa hasiissannonsatano huwachishino. Ameerikaho boco yanna doorshira lamalate gedensaanni Kongiresete amaale mini rooriidi huuro hasiissannotenni 218 barcima Rippabilikaanootu qeeltino. Dagate riqiwamaano amaale minira paartete noonsa barcimu badooshshi ciigga ikkirono aantino lame dirrara Jo Baydeni ajanda uurrisa dandiissiissanno gumaati yinoonni. Yisaaq Fiqru. Ameerikaho pirezidaantichu doorame looso hanafihunni Mid-term election woy boco yanna doorsha harisatenni Ameeriku biilloonyira lowo bayicho amaddanno US Seneetenna dagate riqiwamaano amaale mine woy Lower Chamberi doorranni. Shoole xibbenna sajjiina onte barcima afi'rino amaalete minira Rippabilikaanenna Dimokiraatootu paartuwa insa insanaawa tugge sa''atenna ku'u ko'ee roorate roore yannara ruukkadu badooshshinni guma borreessiissanna pirezidaantichu paartesi qeela hoogguro ajandasi badhera qoltanna duucha poletiku iibbabbo giddoonni sa'anna macciishshinanni poletiku battalaati. Ameeriku boco yanna doorshi woy midterm election Dimokiraatootu paarte miila ikkinohunna Ameeriku pirezidaantichi Joo Baydeni pirezidaantimmate barcimira ofollinkunni lame diro wo'minosi korinni sa'u lamalara midterm election woy boco yanna doorsha harinsoonni. Doorshu gumi roorewa kiirame goofa hoogirono, xa leellanno gumi kaiminni aantino lame dirrara pirezidaantichu Joe Baydeni riqiwaanote amaale minira adhe shiqanno ajandi gumulamannokki assara dandaanno gumi borreessamasi duuchu tuqu xaadooshshubba odeessitanni afantanno. Kunnirano Lower Chamber woy riqiwamaanote amaale minira noohu shoole xibbenna sajjiina onte barcimi mereeninni lamu xibbenna tonaa settunni lamu xibbinna lemiina sasu geeshsha Ripablikaanootu qeeltara dandiitanno gumi borreessiisamanni nootano la'nanni. Kunninnino Dimokiraatootu riqiwaanchi pirezidaantichu Joe Bayidenira dancha duduwo ikkinokkita kullanni. Daanno Arfaasu aganira songitanno yine agarranniti haaro kongiresera Ripablikaanootu roorreenya adha ajanda quxe shiqishi'rannohura Joe Bayidenira dancha ikkinokkita kullanni. Amaalete mine Ripablikaanootu massagaanchi Keven Maakaarti borreessamino guma faajje assinoha ikkanna, Dimokiraatootu kayinni aleedi amaalete mine woy Seneete amaddanno. Dimokiraatoota riqibbe amaalete mine songaafitte ikkite noota Naanse Peelosiini darga adhara dandaanno yine agarrannihu Rippabilikaanete massagaanchi Mister Maakaartino amaalete mini ofiiseelaawe doogonni galchino yiino. Songaafichimmate dooramate Amaalete mini shiimiidi Rippabilikaanete paarte massagaanchi sai shoole xibbenna sajjiina onte wo'ma amaalete mini miillanni jawiidi huuronni dukkisama hasiissannosi. Pelosin bero uytino xawishshinni, paartenke shiimunni Rippabilikaane afidhino rooriidi huurora kaajjado horo uytanno yitino. Settayina lamu diri geercho umikki meyaa songaafitte Peeloosi xawishshisenni, Washingteni kunni ka'a hiikkitanno yine hendanni hee'noonnita shiimiidi massagaancho ikkite keeshshitannonso dikeeshshitanno yinannise mixore mittoreno coyidhukkinni guddino. Ikkollana Rippaabilikaanootu Arfaasu aganira wo'ma amaalete mini huuro uyiniro songaaficha doorate mittimma gamba yaa dandiite boco yanna qeelansa mixidhino. Amaalete mini wodhubba hiitti wodho huuro afidhannoronna hiitti ubbannoro qorqortanno bissa qorqortanno. Rippaabilikaanootu baalanka amaalete mini komitta lowiidi kiironni hajajate biilloonyeno gashshitanno. Pirezidaantichu Joe Bayidenino Mister Maakaarti hawalle hagiidhitini yitanno sokka sayise Rippaabilikaanete ledo Ameeriku dagara doorshu guma shiqinsheemmo yino. Pirezidaantichu ledoteno Ameeriku daga hasatto wonshate mittimmatenni sharrammeemmo yaanno. Woledoonni lamu diri gedensaanni Awuroppu kiiro garinni lamu kuminna lemiina shooleho harinsanni Ameeriku pirezidaantimmate doorshira albi pirezidaantichi Doonaald Tiraampino wirro dooramate shiqeemmo yiinohuno tenne lamalaraati. Albihu Ameeriku pirezidaantichi Doonaald Tiraampi faranjete kiiro garinni lemoo lemiina shoolete harinsanni pirezidaantimmate doorshira Rippaabilikaane riqiwe wirro heewisamannota egensiinsoonni. Doonaald Tiraampi faranjete kiiro garinni lemoo lemoote Jo Bayideninni qeelame Lemoo lemiina mittete biilloonyu barcima faajjetenni reekkasi qaangannite. Ameerika jawa assino yitanno millimmonni qaagamannohu Rippaabilikaanootu Doonaald Tiraampi Filordaho afamanno minesi hee'reeti sayikki yannara heewisamate hasatto noosita faajje assino. Doonaald Tiraampi hasattosi faajje assi yannara dukkisaanosi mine doyissite nootaati Fox News odeessinohu. Doonaald Tiraampi dukkisaanosira assino hasaawisinni, Waashingiteni mootoolle afoonke cuffara hasidhanno, ani kayinni lemoo tonaa leete qaale eummo'ne garinni huuro'ne ikkeemmo yaanni coyi'rino. Ayirradu Sidaamu Televizhiine pirogiraame harunsaanonke yannate noonke odoo kageeshshaati. Odoo massaganni keeshshummo Ante Shaale Tunnushiho gattino qixxaawubba ledo dancha keeshsho halcheemmo'ne. Keerunni.